nikah lagi sama si Paijo? Hah? Tidak. Hah? Tidak mungkin. Tidak mau nikah lagi sama si Paijo. Buku soal tanaman dari si Paijo bagus juga nih. Bener tuh. Oh, gitu. Assalamualaikum. Salam. Be. Hah? Aku bawa sesuatu dari tasnya si Paijo. Apaan? Buku lagi? Bukan buku, Be. Nih lihat, aku menemukan sesuatu di tasnya si Paijo. Ini narkoba, Be. Narkoba. Ini yang disebut heroin. Oh, yang bener sih lihat dong. Sugeng, Sugeng, Sugeng. Kau itu jangan ngarek-ngarekin apa sih? Coba aku lihat. Ah, kau itu. Dia kan pengacara pasti tahu dong narkoba kayak gimana. Itu siapa yang main golf di atas? Wah. Berani. Wah, Ucok baru coba dikit dan dia langsung fly begitu. Oh, nggak sadar dia. Oh, ini jenis narkoba kelas tinggi. Bahaya, Be. Masa sih si Paijo jadi bandar narkoba? Bener, Be. Ini kelas tinggi, Be. Itu bukannya main golf tapi basket ya? Gawat ini, Be. Ini kalau Babe nggak percaya. Ayo ikut aku. Kemana? Ayo kita lihat. Ini narkoba, Be. Pasti dia tahu. Ayo ikut aku. Mantu, mantu, mungkin mentua. Ini heroin kalau dijual harganya jutaan, Be. Dan narkoba tuh orang itu tuh. Ah, itu dia. Bener kan narkobanya, Be? Ini dia orangnya nih. Apa-apaan sih? Ini si Sugeng nemuin heroin di tasnya si Paijo tuh. Iya beda, ini heroin beda. Nah ini salah paham nih pasti. Mas Paijo, mana dong pupuk yang mau dikasih buat Diding? Biar pohon mangganya tetap numbuh dong. Itu yang dipegang sama Sugeng. Hah? Hah? Ngapain dipegang? Diding, yang bohong. Ini tuh bukannya pupuk, ini tuh heroin narkoba. Ini pasti bapak kan yang ganti plastik boneka Laila jadi plastik pupuk. Yaudah yuk, kita pergi sekarang aja yuk. Oh iya, Om permisi Om, masuk dulu. Itu dia. Si Beda sama si Paijo selingkuh, Be. Si Beda sama si Paijo selingkuh, Be. Lu ya udah 2 kali nuduh si Paijo yang enggak-enggak lu. Be, aku nggak nuduh sembarangan, Be. Bener aku punya buktinya. Cincin ini, lihat nih, cincin ini, cincin ini, cincin. Mana? Mana cincinnya? Mana? Lu cemburu-cemburu aja, tapi jangan ngerepotin gue. Lu kebiasaan lu jadi orang. Apa? Kok cincinnya ada sama lo? Aku itu terus terang nggak pernah percaya sama si Sugeng. Makanya cincinnya aku sita ya sebentar. Good idea. Asem. Susah banget sih ngerjain si Paijo. Loh, tas siapa ini? Oh, gak kebaya sama kainnya. Ada kopiah sama jas. Ngapain sih beda beli kayak begituan? Kayak orang menikahan aja. Hah? Aduh. Jangan-jangan si Beda mau nikah lagi sama si Paijo. Ah, Cici. Ah, jangan begitu. Ah, jangan mau nikah lagi sama si Paijo. Cici. Babe, babe, babe. Lu kemasukan jin pohon mana lagi sampai kayak begini? Babe. Si Beda mau kawin lagi, Be. Apa? Lu bener-bener kemasukan jin. Hei, jin hitam, kabur lu dari sini. Apa, Be? Aku udah kemasukan jin, Be. Aku bicara fakta. Si Beda mau kawin lagi, Be. Ini buktinya. Dia udah nyiapin ini, Be. Kebaya. Sama kopiah. Sama jas juga, Be. Yang kayak gini, lu bikin bukti, hah? Dasar lu. Iya, Po Beda, iya ditanyain. Bawel ya, heran deh. Bos Babe, Po Beda nanyain punya nomor teleponnya penghulu enggak? Ah, beda. Tuh kan, Be. Beda. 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 Gitu udah pindah. Beda. Ya, gua juga tahu lu kesel. Ya jelas. Gimana begitu gua kesel banget. Aku gak nyangka si Beda tega meninggalkan aku, Be. Cep, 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 ge. Ternyata kedatangan si Paijo ke Jakarta hanya membawa musibah buat aku, Be. Sabar, sabar, geng. Sabar. Beda. Ya ampun, kenapa lu, Gang? Boleh. Si Beda mau nikah lagi sama si Paijo. Apa? Ya ampun, ternyata matanya si Beda itu udah melek. Alhamdulillah. Bercanda, boleh. Aku ndak mau si Beda nikah lagi sama si Paijo. Dia itu belahan jiwa aku. Boleh. Cep, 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 cep. Lu boleh sedih, tapi jangan lu peluk bini gue kelamaan. Cincin ini aku tebak pasti harganya setara 2 motor. Nggak sangka aku bisa megang cincin yang harganya mahal. Iya, boleh, Ha. Iya, bentar lagi Ipa nyusul udah ke sana. Iya, iya. Bang Ucok, Ah, katanya Poleha, Po Beda tuh mau nikah sama Mas Paijo. Hah? Apa? Sugeng, Sugeng. Baru mau naik sedikit jatuh miskin lagi, aduh. Bang Ucok kagak boleh begitu, ah, ngomongnya. Kasihan kan tuh si Mas Sugeng tuh nangis mulu. Kita mendingan bantuin yuk. Sugeng, Sugeng, nasib kau Sugeng. Aduh, kasihan banget kau. Apaan sih, Pak? Nanti malam bisa, Pak. Nah, ini dia nih, cincinnya udah ada sama Ipa. Katanya si Poleha sama Mr. Robert, cincinnya suruh ambil aja, kagak usah pakai ngomong sama Bang Ucok. Tolak kau. Sugeng, ngapain lu bawa-bawa hansip segala? Kata si Sugeng, di rumah ini ada maling, Pak Jojon. Iya, maling istriku, Be. Apa? Nanti biar gue yang ngomong. Udah lu keluarin sana. Hah, bayarannya? Bayaran apa? Aku lagi masalah kok minta bayaran. pada rame-rame di sini? Ada acara apaan? Dari mana lu? Beda habis beli aksesoris kebaya, Be. Ya kan? Beda. Biar si Sugeng ini jeleknya kagak kepala. Bokehnya nggak pernah atap-atap. Tapi si Sugeng ini masih sah jadi laki lu. Ih, Babe. Beda juga tahu kali. Ih, kenapa sih, Be? Itu si Pak Ijo pakai beli roti buaya ngapain? Saya mau ngelamar sekalian nikah. Itu kan roti buaya lamarannya si Pak Ijo. Kok dihancurin? Dasar si durhaka. Aku belum nyerahin kamu. Kamu udah terima lamaran orang. Emang aku kurang ganteng, ah? Emang. Mas Sugeng, diam. Dengerin dulu. Pak Ijo ini beli kebaya, beli roti buaya bukan buat ngelamar Beda, tapi buat ngelamar pacarnya si Ita. Berhubung calon istrinya ini badannya sama kayak Beda, jadi dia minta antar Beda buat nyobain kebaya yang dibeli. Apa sih? Udah. Ya bukan mau ngelamar kamu toh. Makanya lihat dulu.